2005. 5, 6, 7, go! Now, let's meet the contestants vying for the title of Miss Universe 2005 in their individual introductions. We begin with Albania. At Miss 19, Miss Albania. I'm Zinel Josias, 22 years old, Miss Angola. Charmaine Jeremy, 23, Antigua and Barbuda. Luisana Cecilia, 21 years old, from the beautiful island of Aruba. Michelle Guy, 19, Australia. Tina Nixon, 19, Miss Bahamas. Nani Yearwood, 21, Miss Barbados. David Wallet, 20, Miss Belgium. 22-year-old Andrea Elrington, Miss Belize. Andrea Budinen, 21, Miss Bolivia. Karina Beduski, 20, Miss Brazil. Galina Petrova Gancheva, 19, Bulgaria. Natalie Glebova, 23, Canada. Renata Ruiz, 21, Chile. Halcyon, 21, Miss China. Adriana Taru, 22, Colombia. Joana Fernandez, 23, Miss Costa Rica. Jelena Glišić, 18, Miss Croatia. Rishaviana Coffey, 24, Miss Curacao. Elena Hachidimitriou, 22, Miss Cyprus. Katarzyna Smejkalova, 22, Czech Republic. Kiri Hanspal, 23, Miss Denmark. Renata Soñé, 22, Dominican Republic. Jimena Zamora, 20, Miss Ecuador. Miriam George, 18, Miss Egypt. Irma Dimas, 18, Miss El Salvador. Astaka Sasfaye, 23, Miss Ethiopia. Hannah Ek, 21, Finland. Cindy Feld, 19, Miss France. Ruska Pajoaidze, 21, Miss Georgia. Aslı Bayram, 24, Miss Germany. Aida Ramani, 19, Miss Guatemala. Candice Franklin, 24, Guyana. Sandra Broxa, 22, Miss Hungary. Amrita Thakur, 23, Miss India. Artika
Sari Devi, 25, Indonesia. Mary Gormley, 21, Miss Ireland. Yelena Ral, 21, Miss Israel. Maria Teresa Franvin, 18, Italy. Raquel Wright, 23, Miss Jamaica. Yukari Kudria, 21, Miss Japan. Rachel Marete, 19, Miss Kenya. Soyeon Kim, 24, Miss Korea. Eva Kokorovich, 19, Latvia. Nadine Nchem, 21, Miss Lebanon. Angela Gan, 23, Miss Malaysia. Magali Ontou, 23, Miss Mauritius. Laura Lizondo, 21, Mexico. Adal Basan, 24, Miss Namibia. Sharita Sabakua, 22, Miss Netherlands. Daniela Clark, 23, Miss Nicaragua. Rosalind Musu, 21, Miss Nigeria. Helena Kosovic, 19, Miss Norway. Rosa María Hernández, 22, Panamá. Karina Woodner, 23, Miss Paraguay. Débora Zulca Cravero, 19, Miss Perú. Diona Cabrera, 22, Philippines. Marta Costa-Costa, 20, Miss Poland. Cintia Olavarría, 23, Puerto Rico. Natalia Nikolaeva, 18, Russia. Yelena Randic, 26, Serbia and Montenegro. Cheryl Tay, 24, Miss Singapore. Dalila Dragojevic, 20, Miss Slovenia. Mikaela Drenčková, 19, Miss Slovak Republic. Claudia Henkel, 22, Miss South Africa. Verónica Hidalgo, 23, Miss Spain. Fiona Hefty, 25, Miss Switzerland. Roseanne Diaz, 27, Miss Sri Lanka. Monica Ewing, 18, Miss Turk and Caicos. Sinan Khan Roshan, 23, Miss Thailand. Magdalene Walker, 22, Miss Trinidad and Tobago. Dilek Aksoy, 21, Miss Turkey. Chelsea Cooley, 21, Miss USA. Temeshova Jude, 18, Miss Ukraine. Brooke Johnson, 26, United Kingdom. Viviana Arena, 22, Uruguay. Tricia Homer, 23, Miss US Virgin Islands. Monica Spear, 20, Miss Venezuela. Phạm Tu Hằng, 20, Miss Vietnam. Sawadika, Cynthia Kanema, 24, Miss Zambia. What do you think? Yes? Is it good? Is it good? Thank you, ladies. Now that we've met our contestants, please join me in welcoming our host for tonight's show. Sawadee krap. Thank you, Scott. And thank you to everybody for joining us tonight. My name is Nathavut Sikichai. I will be your host. Thank you. And we're all here to witness the presentation show. And I know that many of you have been from all around the world to be here. And I'm sure that tonight is going to be a wonderful, wonderful night for everybody. Before we get started, I would like to introduce my beautiful co-host. She is the most beautiful lady in the world. Ladies and gentlemen,
Please give a warm welcome to the Miss Universe 2004, Jennifer Hawkins. Hi, how are you? สวัสดีครับ Jennifer. Sawadee Krap, Thailand. Oh, Jennifer, you know what? You look so gorgeous tonight. Thank you so much. Khap kum ka. Oh, she can speak Thai. So I'm gonna speak Thai to you, okay? I only know 2 words, that's it. Khap kum ka, Sawadee ka. Thank you anyway. Okay, I'm just kidding, okay? So I know that you have been in Thailand for some time now. Yes. Please tell us about where have you done, what have you done, and where have you been? I'm a little bit excited, you know. So You look please, kind of good yourself, so it's all right. Thank you. This is my 3rd time to Thailand, and I've been to Phuket, Krabi, Koh Samui. It's been amazing. I've had an absolute ball here, and the people in Thailand are so welcoming. Thank you, Jennifer. ผมก็ถามเจนนิเฟอร์ว่าหลังจากที่เจนนิเฟอร์ได้มาที่เมืองไทยนะครับแล้วก็ได้มาปฏิบัติภารกิจกับสาวงามทั้ง 81 ชาติเนี่ยเจนนิเฟอร์ได้ทำอะไรมาบ้างซึ่งเจนนิเฟอร์เขาก็บอกว่าเขาไปหลายที่เลยนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญคือเขาได้ลงไปภาคใต้ไปเกาะสมุยนะครับไปภูเก็ตสิ่งที่เขารู้สึกประทับใจมากก็คือคนไทยที่อยู่ที่นู่นให้การต้อนรับมันเป็นอย่างดีแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะถามเจนนิเฟอร์ว่าประสบการณ์ที่ดีของเจนนิเฟอร์เนี่ยคืออะไรในการที่เมืองไทยในการที่มาเมืองไทยในครั้งนี้นะครับ What is your best experience in Thailand so far? Oh, I'd have to say riding a 2-year-old elephant called Rara. Is it elephant? Yeah, in the beach. I got to swim with an elephant. That's an amazing experience for me. I've never done that before, I have to admit. Okay, thank you, Jennifer. Jennifer บอกว่าประสบการณ์ที่ดีที่สุดของ Jennifer คือการที่ได้ไปร่วมเล่นน้ำกับช้างนะครับชื่อ Rara ใช่ไหมครับ Is that right? Rara is her name. ได้ไปว่ายน้ำกับช้างนะครับอายุแค่2 ขวบเท่านั้นเอง so I cannot wait now you know I can't wait any longer. We need to see these girls. Shall we? Okay. Let's go. Shall we go to the podium and Definitely. we will introduce our judges. Excellent. Thank you. Thank you to our hosts and hostess. They will now be introducing our jury. We have 8 panels of jurors that will be judging in the preliminary competition. Jennifer? A veteran of the modelling industry, he travels the globe scouting fresh talent for Trump Model Management. Dwayne Gazai. ท่านแรกเป็นผู้คล่ำวอดในวงการโมเดลลิ่งท่านเดินทางไปรอบโลกเพื่อค้นหานางแบบเข้าสังกัด Trump Model Management คุณดูเวนเกซายครับ He's managing director of the Event Factory, a company that conducts worldwide events. Martin Hare. ท่านที่ 2 กรรมการผู้จัดการบริษัท The Event Factory ซึ่งเป็นบริษัทที่รับจ้างจัดงานอีเวนต์ทั่วโลกคุณมาร์ตินแฮร์ครับ She works in Prague and Australia for one of the leading advertising agencies in the world, Pavla Ferenciova. สำหรับท่านที่ 3 นะครับมาจากบริษัทเอเจนซี่โฆษณาชั้นนำของโลกซึ่งตั้งอยู่ในเมืองพรากและประเทศออสเตรเลียคุณพาฟลาเฟเรนชิโอวาครับ He's an attorney and a philanthropist who practices litigation of entertainment disputes. Ken McKenna. สำหรับท่านต่อไปเป็นทนายที่เชี่ยวชาญด้านธุรกิจบันเทิงคุณเคนแมคเคนนาครับ Joining forces with the team in United Kingdom, he created an international music production company, Anthony Wright. ท่านผู้นี้ได้ร่วมกับกลุ่มประเทศอังกฤษในการก่อตั้งบริษัทค่ายเพลงยักษ์ใหญ่คุณแอนโทนีไรท์ครับ Known as the only Asian supermodel, she's been featured in magazines and movies around the world. Audrey Kwok. สำหรับท่านผู้นี้เป็นที่รู้จักกันในฐานะสุดยอดนางแบบแห่งเอเชียมีผลงานเป็นที่ยอมรับทั้งถ่ายแบบและการแสดงภาพยนตร์คุณออดริกควอครับ He's a television executive and producer specializing in music specials and award shows. Atua Arenaeus. ท่านต่อไปเป็นผู้บริหารของสถานีโทรทัศน์และเป็นโปรดิวเซอร์ทางด้าน Music Specials และ Award Shows คุณอาร์ตูโรอาเลยาเนสครับ He's the president of 3 companies, including Magnum Entertainment Group, which hosts major entertainment and political events. Jeff Kimball. ประธานของบริษัท Magnum Enterprise and Entertainment Group ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านธุรกิจบันเทิงและการจัดกิจกรรมทางการเมืองคุณเจฟคิมบูครับ
A nice round of applause for our judges, please. Thank you. And ladies and gentlemen, please give a big hand to our judges again, please. We'll be right back with more of the Miss Universe 2005 presentation show. Won't be long. And we're clear and commercial. We present to you the 2005 Miss Universe Swimsuit Parade. This evening with Albania. Albania is thinking of becoming an ambassador. The 19-year-old used her studies in political science while working in a program modeled after the United Nations. สาวงามจากประเทศอัลเบเนียนะครับเธอมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นทูตในระหว่างที่เธอกำลังศึกษาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์เธอได้มีส่วนร่วมในทำงานในองค์การสหประชาชาติซึ่งในขณะนั้นเธอมีอายุเพียง 19 ปีครับ Angola. Angola has a firm belief in reaching all of her goals with integrity and getting the best result out of life. สาวงามจากประเทศแองโกลานะครับวัย 22 ปี เธอเชื่อว่าเมื่อคนเราทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้ว ก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนครับ Antigua and Barbuda.
Antigua and Barbuda is focused on developing a music career. She spends her time in the studio writing and recording songs. สาวงามจากแอนติกัวแอนด์บาบูดานะครับวัย 23 ปี เป็นสาวงามที่หลงไหลในเสียงดนตรี เธอจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการแต่งเพลง และบันทึกเสียงเพลงครับ Aruba. Aruba considers herself a sunny personality with a positive personality. She enjoys family gatherings and spending the day on the beach. สาวงามจากอารูบานะครับวัย 21 ปี เธอเป็นคนสดใสร่าเริงและมองโลกในแง่ดีครับ เธอชอบใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไปเที่ยวทะเล Australia. 19-year-old Australia spends much of her time in the water. She was a junior bodyboarding champion and participated in national competitions. สาวงามจากออสเตรเลียนะครับวัย 19 ปี ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับกีฬาทางน้ำ เธอชนะการแข่งขันบอดี้บอร์ดิ้งระดับเยาวชนและได้รับเข้าร่วมในการแข่งขันระดับประเทศอีกด้วยครับ Bahamas. 19-year-old Bahamas grew up working in her family's restaurant, where she did everything from waitressing to mixing drinks and even cooking. สาวงามจากประเทศบาฮามาสนะครับวัย 19 ปี เติบโตในครอบครัวที่ทำธุรกิจร้านอาหาร เธอจึงมีความเชี่ยวชาญทั้งในการเป็นพนักงานเสิร์ฟ บาร์เทนเดอร์ หรือแม้กระทั่งแม่ครัวก็เคยเป็นมาแล้วนะครับ Barbados. A 21-year-old from Barbados loves independent film. She aspires to be a filmmaker and sees herself writing, directing, and acting in movies. สาวงามจากประเทศบาร์เบโดสนะครับวัย 21 ปี เธอหลงไหลในหนังอินดี้และใฝ่ฝันที่จะทำงานอยู่ในวงการภาพยนตร์ ในฐานะผู้เขียนบทผู้กำกับ หรือนักแสดงครับ Belgium. Though Belgium loves all animals, her favorites are dogs and horses. This 20-year-old studies veterinary medicine and would like to have her own practice. มิสเบลเยียมนะครับวัย 20 ปี ขณะนี้กำลังศึกษาทางด้านสัตวแพทย์ เธอใฝ่ฝันที่จะมีคลินิกรักษาสัตว์เป็นของตนเอง เธอชื่นชอบสัตว์ทุกชนิดเลยนะครับ แต่ที่โปรดปรานมากที่สุดก็คือสุนัขและก็ม้าครับ Belize. At 22, Belize has big plans. She aims for a career as an international correspondent on CNN or as a PR specialist for Trump Enterprises. ด้วยวัยเพียง 22 ปีนะครับ สาวงามจากประเทศเบลีสมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นผู้สื่อข่าวต่างประเทศของสำนักข่าว CNN หรือประสบความสำเร็จในฐานะประชาสัมพันธ์สาวของ Trump Enterprise Bolivia. A positive personality has helped Bolivia achieve all of her goals. The 21-year-old plans
build on her achievements and become an entrepreneur. สาวงามจากประเทศโบลิเวียนะครับสาวงามวัย 21 ปีเชื่อว่าการมองโลกในแง่ดีของเธอนั้นจะทำให้เธอบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้และเธอยังวางแผนอนาคตไว้ว่าจะประกอบธุรกิจส่วนตัวครับ Is our first group of contestants. Please welcome back to stage Albania, Angola, Antigua and Barbuda, Aruba, Australia, Bahamas, Barbados, Belgium, Belize, Bolivia. That's our first group of contestants. A nice round of applause. Thank you, ladies. We continue with Brazil. 20-year-old Brazil told us her grandfather has the most influence on her life. Growing up, he was an example of faith, honesty, and determination. สาวงามจากประเทศบราซิลนะครับวัย 20 ปี คุณปู่ของเธอมีอิทธิพลต่อเธอมากที่สุดตลอดเวลาที่เธอเติบโตขึ้นมา คุณปู่สอนเธอในเรื่องต่างๆมากมาย รวมทั้งเรื่องความซื่อสัตย์ศรัทธาและก็ความเชื่อมั่นครับ Bulgaria. Our 19-year-old from Bulgaria has always been attracted to extreme sports. She says bungee jumping has been the most exciting experience of her life so far. สาววัย 19 ปี ตัวแทนจากประเทศบัลแกเรียนะครับ เธอหลงไหลในกีฬาผ่านโผนทุกชนิด เธอบอกว่ากีฬาบันจี้จัมปิ้งเป็นกีฬาที่เธอประทับใจมากที่สุดครับ Canada. Since she was a little girl, 23-year-old Canada has competed in rhythmic gymnastics. She was a member of a local and regional teams and won a number of championships. ในวัยเด็กนะครับมิสแคนาดาวัย 23 ปี เธอเป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลาใหม่นะครับ ซึ่งชนะการแข่งขันมากมาย ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศครับ Chile. Chile played hockey her whole life and has always been a natural athlete. The 21-year-old excelled at high jump and has a newfound interest in kickboxing. มิสชิลีนะครับคนนี้ชอบเล่นกีฬาฮอกกี้เป็นชีวิตจิตใจเลย แล้วมีความสนใจทางด้านกีฬาอื่นๆด้วย แล้วด้วยวัย 21 ปีเท่านั้นนะครับ เธอสามารถกระโดดได้สูง และเธอยังสนใจในกีฬาคิกบ็อกซิ่งอีกด้วยครับ China. 21-year-old China has greatly influenced by her English teacher. From her,
She learned to have a positive attitude on life and the importance of friendship. ครูสอนภาษาอังกฤษเป็นผู้ที่มีอิทธิพลมากนะครับต่อมิสไชน่าวัย 21 ปีผู้นี้ เป็นผู้ที่สอนให้เธอมองโลกในแง่ดี และเห็นความสัมพันธ์ของมิตรภาพครับ Colombia. 22-year-old Columbia earned a scholarship to study industrial engineering. She graduated with honors in just 3 years with a minor in business and economics. มิสโคลอมเบียนะครับวัย 22 ปี เธอผู้นี้ได้รับทุนการศึกษาทางด้านวิศวะอุตสาหกรรม และเธอก็สามารถคว้าเกียรตินิยมมาครองด้วยระยะเวลาการเรียนเพียง 3 ปีเท่านั้นนะครับ ซึ่งวิชาโทที่เธอเลือกก็คือบริหารธุรกิจและเศรษฐศาสตร์ครับ Costa Rica. An ambitious journalism student, 23-year-old Costa Rica is aiming for a career in television as a host or news anchor covering events around the world. นักศึกษาทางด้านสื่อสารมวลชนมิสคอสตาริกาวาดฝันที่จะเป็นพิธีรายการโทรทัศน์หรือผู้ประกาศข่าวครับ Croatia. Croatia is a nature girl who enjoys getting out of the big city. One of her favorite memories was coming across a herd of deer while mountain climbing. สาวน้อยวัย 18 ปีผู้รักธรรมชาติและการผจญภัย หนึ่งในประสบการณ์ที่เธอประทับใจก็คือการได้เห็นฝูงกวางขณะที่เธอกำลังปีนเขาอยู่ครับ Curacao. Twenty-four-year-old Curacao studies accounting. She works at a bank that gives her the opportunity to volunteer with people in need. สาวงามวัย 24 ปีจากประเทศคูราซาวนะครับศึกษาทางด้านการบัญชีและทำงานกับธนาคารซึ่งทำให้เธอได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ Cyprus. Twenty-two-year-old Cyprus says that her childhood was spent surrounded by friends. She also enjoyed keeping a diary and going on day trips with her family. สาวงามวัย 22 ปีผู้นี้บอกว่าเธอมีเพื่อนมากมายในวัยเด็กและเธอนั้นยังชอบเขียนไดอารี่และใช้เวลาส่วนใหม่อยู่กับครอบครัวของเธอครับ And here is our second group of 10 contestants. Please welcome back to stage Brazil, Bulgaria, Canada, Chile, China, Colombia, Costa Rica, Croatia, Curacao, Cyprus.
20-year-old contestant from Czech Republic adores children. She loves spending time with them during her summer job at a kindergarten. สาวงามวัย 22 ปีตัวแทนจากเช็กรีพับลิกนะครับเธอรักเด็กและใช้เวลาส่วนมากในช่วงวันหยุดกับการทำงานในโรงเรียนอนุบาลครับ Denmark. Denmark's smile is her trademark among family members. The 23-year-old is always joking around and has an innate gift for entertaining others. รอยยิ้มของมิสเดนมาร์กนะครับถือเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเธอ เธอผู้นี้มีอารมณ์ขันและมีพรสวรรค์ที่สามารถทำให้คนรอบข้างมีความสุขได้ครับ Dominican Republic. The 22-year-old Dominican Republic has a sense of elegance, charm and sensibility and hopes to leave a little bit of herself wherever she goes. มิสโดมินิกันริพับลิกนะครับวัย 22 ปี เป็นผู้ที่มีเสน่ห์น่าหลงไหล เธอหวังว่าเสน่ห์ของเธอจะตามไปทุกที่ที่เธอไปครับ Ecuador. Swimming and dancing are just some of Ecuador's interests. Her most unusual talent is NASCAR driving, though the 20-year-old claims she doesn't do it often. กีฬาว่ายน้ำและเต้นรำเป็นกีฬาที่มิสเอลโกโดสนใจมากเลยนะครับ แต่กีฬาที่เธอคิดว่าท้าทายมากที่สุดก็คือการดำน้ำแบบ NASCAR ครับ Egypt. Egypt's first photo shoot as a model was no treat. The job was for ice cream and the 18-year-old ended up eating a whopping total of 15 servings. มิสอียิปต์นะครับเคยถ่ายแบบครั้งแรกให้กับโฆษณาไอศครีมซึ่งเป็นการถ่ายทำที่สนุกสนานแต่กว่าจะถ่ายเสร็จเธอต้องทานไอศครีมถึง 15 ก้อนเลยทีเดียวครับ El Salvador. Eighteen-year-old El Salvador is an inspiring law student. She hopes to become an international attorney and share her profits with less fortunate children. นักศึกษาสาวทางด้านกฎหมายวัย 18 ปี เธอใฝ่ฝันจะเป็นทนายและช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาสทางสังคมครับ Ethiopia. This 23-year-old has friends in high places. She facilitated interviews with international journalists and mingled with prominent politicians and UN officials. สาวงามจากประเทศเอธิโอเปียนะครับวัย 23 ปี เคยจัดงานเกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวระดับโลก และเธอมีความสัมพันธ์อันดีกับองค์การสหประชาชาติและคนสำคัญในประเทศครับ Finland. 21-year-old Finland studies social work and psychology. She wants to be a psychotherapist and is determined to work hard to make her dream come true. สาวสวยวัย 21 ปีนะครับตัวแทนจากประเทศฟินแลนด์
เธอกำลังศึกษาทางด้านสังคมศาสตร์และจิตวิทยาเธอใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักจิตวิทยาและมีความมุ่งมั่นมากนะครับในการที่จะทำฝันของเธอให้เป็นจริงครับ France. Nineteen-year-old France says that her mother has had the greatest influence on her, having taught her essential rules for life. สาวงาม 19 ปีจากฝรั่งเศสนะครับ เธอมีคุณแม่เป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิต ซึ่งคุณแม่จะสอนเธอในเรื่องราวต่างๆ รวมทั้งการใช้ชีวิตในสังคมด้วยครับ Georgia. Georgia told us her grandfather's stories influenced the course of her future. The 21-year-old is presently enrolled in medical school, where she studies psychotherapy. สาวงามจากประเทศจอร์เจียนะครับบอกกับเราว่าเรื่องเล่าจากคุณปู่ของเธอมีอิทธิพลกับอนาคตของเธอเป็นอย่างมาก และด้วยวัย 21 ปีนี้ เธอกำลังศึกษาอยู่ทางด้านจิตวิทยาครับ And here is our third group of 10 contestants. Once again, please welcome Czech Republic, Denmark, Dominican Republic, Ecuador, Egypt, El Salvador, Ethiopia, Finland, France, Georgia. A nice round of applause for these 10 lovely contestants. We continue with Germany. Twenty-four-year-old Germany is an accomplished martial artist, winning trophies in karate competitions in her native country, as well as Turkey and throughout Europe. สาวสวยชาวเยอรมันท่านนี้นะครับอายุ อายุ 24 ปี ชอบฝึกฝนศิลปะการป้องกันตัว เธอชนะการแข่งขันคาราเต้ระดับประเทศและระดับยุโรปมาแล้วครับ Greece. Nineteen-year-old Greece says her dream of becoming a dancer is fueled by her continuous study and constant dedication to the art. สาววัย 19 ปีจากประเทศกรีซนะครับใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักเต้น ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เธอได้ศึกษาอย่างต่อเนื่องและอุทิศตนให้กับงานศิลปะครับ Guatemala. Our contestant from Guatemala is 19 years old. She considers herself an outgoing person who likes sharing her life and interests with other people. สาวงามจากประเทศกัวเตมาลานะครับวัย 19 ปี เธอบอกว่าเธอเป็นคนเข้ากับคนง่าย และชอบแบ่งปันประสบการณ์ของเธอกับคนอื่นครับ Guyana.
was a tomboy, the 24-year-old even gained an extensive knowledge of tools from her father, who was a mechanic. เมื่อสมัยที่เธอเป็นเด็กสาวสวยวัย 24 ปีจากประเทศกิยานานะครับบอกว่าเธอเหมือนเด็กผู้ชายและเธอยังมีความรู้ด้านเครื่องจักรที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณพ่อของเธออีกด้วยครับ Hungary. Our 22-year-old contestant from Hungary has hobbies that include sports, music, dancing, and playing the piano, which she has been doing for 7 years. สาวงามวัย 22 ปีจากประเทศฮังการีนะครับงานอดิเรกของเธอก็คือเล่นกีฬาดนตรีเต้นรำและโดยเฉพาะการเล่นเปียโนซึ่งเธอเล่นมาเป็นเวลาทั้งหมด 7 ปีแล้วครับ India. This 23-year-old from India is a certified fashion designer. She's said to have a flair for style and a passion for creating innovative clothing. สาววัย 23 ปีนะครับจากประเทศอินเดียศึกษาทางด้านแฟชั่นดีไซน์เธอได้รับการสอนให้ยึดถือในความมีเอกลักษณ์ของตัวเองและการกระตือรือร้นที่จะสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆครับ Indonesia. 25-year-old Indonesia is a very talented cake decorator. It's no surprise her mother owns a catering company and taught her how to cook. เพื่อนบ้านเรานะครับมิสอินโดนีเซียครับวัย 25 ปี เธอมีพรสวรรค์ทางด้านการตกแต่งเค้กและการทำอาหาร ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ เพราะคุณแม่ของเธอเป็นเจ้าของบริษัทรับจัดเลี้ยงครับ Ireland. 21-year-old Ireland can play the accordion. She took part in a local youth band, played at carnivals and sports events, and of course, performed on St. Patrick's Day. สาวน้อยวัย 21 ปีท่านนี้นะครับมีความสามารถในการเล่นแอคคอร์เดียนซึ่งเธอเคยร่วมเล่นกับวงดุริยางค์เยาวชนของท้องถิ่น ตามงานเทศกาลสำคัญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Carnival งานกีฬาหรือแม้แต่งาน St. Patrick's Day ครับ Israel. Our 21-year-old contestant from Israel has a knack for learning languages. She currently speaks 5 of them: Hebrew, Russian, Ukrainian, English, and French. สาวงามวัย 21 ปีท่านนี้นะครับจากประเทศอิสราเอลครับมีความสามารถพิเศษสามารถพูดถึงได้ 5 ภาษา ภาษาฮิบรู ภาษารัสเซีย ยูเครเนียน ภาษาอังกฤษ และก็ภาษาฝรั่งเศสครับ Italy. 18-year-old Italy has her own philosophy in life. She says success is found in the capacity to follow your dreams and being able to say, I can achieve it. สาวน้อยวัย 18 ปีชาวอิตาเลียนนะครับมีปรัชญาในชีวิตของเธอว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นและจงเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง
our fourth group of 10 contestants. Welcome back to the stage. Germany, Greece, Guatemala, Guyana, Hungary, India, Indonesia, Ireland, Israel, Italy. Second half of swimming suit competition. We continue the swimsuit competition with Jamaica. Jamaica received numerous honors throughout her college career. The 23-year-old earned a degree in sociology and politics, concentrating in gender studies and race relations. สาวงามจากประเทศจาเมกานะครับด้วยวัยเพียงแค่23 ปี เธอได้รับเกียรตินิยมทางด้านสังคมศาสตร์และรัฐศาสตร์สาขาสิทธิเด็กและสตรีและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ Japan. Japan modeled in a promotional campaign for Phuket. She told us that during her stay, she enjoyed the friendly people and relaxed atmosphere. สาวงามจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นพรีเซนเตอร์โปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตด้วยเธอบอกว่าระหว่างที่เธออยู่ที่ภูเก็ตเธอประทับใจในความเป็นกันเองของคนไทยมากครับ Her best friend. This 19-year-old really looks up to her older sibling and goes to her for advice and sometimes a little cheering up. สาวงามจากประเทศเคนยานะครับด้วยวัยเพียง 19 ปีเธอบอกว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอคือพี่สาวซึ่งจะคอยให้ทั้งคำปรึกษาและเป็นกำลังใจให้เธออีกด้วยครับ Korea. Throughout her childhood, 24-year-old Korea had the chance to travel the globe. She's been all over Europe and almost every country in Southeast Asia. ในวัยเด็กของมิสโคเรียนะครับเธอได้มีโอกาสเดินทางไปเกือบรอบโลกไม่ว่าจะเป็นทวีปยุโรปและหลายประเทศและในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยครับ Latvia. Latvia is an independent woman who likes to accomplish things on her own. She says the word that describes her best is love. สาววัย 19 ปีชาวลัตเวียนะครับเธอเป็นคนรักอิสระและชอบทำอะไรด้วยตัวของเธอเองเธอบอกว่าคำที่อธิบายความเป็นเธอได้ดีที่สุดก็คือคำว่ารักครับ Lebanon says Pope John Paul II has the most influence on her life because of his worldwide support of peace, especially in her country.
สาวงามจากประเทศเลบานอนนะครับวัย 21 ปี ให้ความเคารพและนับถือพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 2 เป็นอย่างมาก เพราะท่านเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดสันติภาพทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศเลบานอนครับ Malaysia. This 23-year-old loves children and has a BA in childhood studies. Malaysia hopes to become a child psychologist and open her own childcare centre. สาวงามจากประเทศมาเลเซียนะครับวัย 23 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านปฐมวัยศึกษานะครับเธอใฝ่ฝันที่จะเป็นนักจิตวิทยาเด็กและเป็นเจ้าของศูนย์ดูแลเด็กครับ Mauritius. Mauritius calls herself open-minded, helpful and joyful. Getting together with friends and family is what she enjoys most in life. สาวงามวัย 23 ปีจากประเทศมอริเชียสบอกว่าเธอเป็นคนใจกว้างชอบช่วยเหลือคนอื่นและสนุกสนานร่าเริงกิจกรรมที่เธอชอบมากที่สุดก็คือการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทครับ Mexico. Ever since she saw the movie The Little Princess, 21-year-old Mexico fell in love with Thailand. It's been a dream of hers to visit, and now her dream has come true. วันนี้มีกองเชียร์เสียงดังเลยนะครับเธอตกหลุมรักประเทศไทยทันทีหลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่อง The Little Princess และสาวชาวเม็กซิโกวัย 21 ปีคนนี้นะครับมีความใฝ่ฝันที่จะมาเที่ยวเมืองไทยและในวันนี้ความฝันของเธอก็เป็นจริงแล้วครับ Namibia. Our 24-year-old contestant from Namibia participated in go-kart racing in high school. Her newest hobby is golf, and she enjoys taking lessons. สาวงามวัย 24 ปีจากประเทศนามิเบียนะครับมีประสบการณ์การแข่งขันโกคาร์ทเมื่อสมัยเรียนและตอนนี้เธอกำลังเรียนและสนใจกีฬากอล์ฟเป็นอย่างมากครับ And there you have it, our fifth group of 10 contestants. Please welcome back Jamaica, Japan, Kenya, Korea, Latvia, Lebanon, Malaysia, Mauritius, Mexico, Namibia. A nice round of applause for these 10 contestants. Thank you, ladies. Moving Ireland. This 22-year-old strongly believes in the importance of exercise. Netherlands is an aerobics instructor who dreams of one day owning a gym. สาวงามวัย 22 ปีจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเธอเชื่อว่าการออกกำลังกายทำให้สุขภาพแข็งแรงปัจจุบันเธอเป็นครูสอนเต้นแอโรบิกซึ่งใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งจะเปิดยิมเป็นของเธอเองครับ Moving
is planning for her future. She calculates by the age of 27, she will have a master's degree and her own business. สาวงามจากประเทศนิคารากัวนะครับวัย 23 ปี วางแผนอนาคตของเธอเองว่าก่อนจะถึงอายุ 27 เธอจะต้องคว้าปริญญาโทมาครอง และมีธุรกิจเป็นของเธอเองครับ Nigeria. Nigeria's proudest accomplishment was being accepted to college. Among other things, she studies languages and aims to be an ambassador. ความสำเร็จที่มิสไนจีเรียภาคภูมิใจมากที่สุดนะครับ ก็คือการที่เธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ และขณะเดียวกันเธอก็เรียนภาษาต่างประเทศไปด้วย เพราะใฝ่ฝันอยากจะเป็นเอกอัครราชทูตครับ Norway. Norway used to have a fear of snakes, but not anymore. She overcame her fear by modeling with them for a photo shoot. สาววัย 19 ปีจากประเทศนอร์เวย์นะครับ สามารถเอาชนะความกลัวงูได้โดยการเป็นนางแบบถ่ายรูปกับงูครับ Panama. Our contestant from Panama is 22 years old and she is a dancer. She loves listening and dancing to music and says her favorite genre is merengue. สาวนักเต้น 22 ปีชาวปานามานะครับ เธอชอบฟังเพลงเต้นรำและเธอบอกว่าสิ่งที่เธอโปรดปรานมากที่สุดก็คือการเต้นแบบเมอร์แรงเก้ครับ Paraguay. Paraguay has been designing clothing and accessories since she was young. She showed her work internationally and aspires to be well known worldwide. สาววัย 23 ปีตัวแทนจากประเทศปารากวัยนะครับ ในสมัยเด็กเธอเคยออกแบบเสื้อผ้าและเครื่องประดับ ผลงานของเธอได้รับการยอมรับให้ไปแสดงในระดับนานาชาติ ตอนนี้ความใฝ่ฝันของเธอก็คือ อยากให้ผลงานของเธอเป็นที่ยอมรับทั่วโลกครับ Peru. When she was 16, Peru traveled to New York City and Europe to work as a model. The experience taught the 19-year-old about discipline and perseverance. เมื่ออายุ 16 ปี สาวงามจากเปรูนะครับ ได้มีโอกาสเดินทางไปนิวยอร์กและทวีปยุโรปเพื่อทำงานในฐานะนางแบบ จากประสบการณ์ของเธอสอนให้เธอมีวินัยและมีความอดทนครับ Philippines. As a child, 22-year-old Philippines traveled the world with her parents. Being exposed to different cultures taught her to adapt easily to situations. ในวัยเด็กสาวงามจากประเทศฟิลิปปินส์วัย 22 ปี มีโอกาสได้เดินทางไปทั่วโลกกับครอบครัว การได้พบกับคนต่างเชื้อชาติและวัฒนธรรมทำให้เธอปรับตัวได้ง่ายกับทุกสถานการณ์ครับ Poland. This
18-year-old from Poland says her mother is the most important person in her life. She calls her both a friend and a parent in one. Miss Poland วัย 20 ปี คุณแม่เป็นผู้ที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ เพราะเป็นทั้งเพื่อนและแม่ในเวลาเดียวกันครับ Puerto Rico. This 23-year-old had the choice to either pursue a master's degree, accept a modeling contract, or compete in Miss Puerto Rico. It's no secret which one she chose. สาวงามวัย 23 ปี เมื่อเธอต้องตัดสินใจเลือกระหว่างการเป็นนักศึกษาปริญญาโท การเซ็นสัญญาเป็นนางแบบ หรือการเป็นมิส Puerto Rico ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเธอเลือกทำอะไรครับ And there you have it, the sixth group of 10 contestants. Ladies and gentlemen, welcome back to the stage. Netherlands, Nicaragua, Nigeria, Norway, Panama, Paraguay, Peru, Philippines, Poland, and Puerto Rico. A nice round of applause for these 10 contestants. Russia told us she has a miniature zoo in her apartment. She has many pets, including dogs, parrots, fish, and a turtle. สาวน้อยวัย 18 ปีจากประเทศรัสเซียนะครับ เธอมีสวนสัตว์ขนาดเล็กอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเธอ ทั้งสุนัข นกแก้ว ปลาทอง และก็เต่าครับ And Montenegro. Year-old Serbia and Montenegro studied international law. She hopes to have a career in government and change the political image of her country. สาวงามท่านนี้นะครับวัย 26 ปี นักศึกษาวิชากฎหมาย เธอใฝ่ฝันจะทำงานในหน่วยราชการนะครับ และมีส่วนพัฒนาประเทศของเธอครับ Singapore. Singapore is a graduate of veterinary school. While earning her degree, she worked on a farm and her ambition is to have a clinic of her own. สาวงามจากประเทศสิงคโปร์นะครับด้วยวัย 24 ปี จบการศึกษาจากคณะสัตวแพทย์ ความใฝ่ฝันของเธอก็คือมีคลินิกรักษาสัตว์เป็นของตนเองครับ Republic. Slovak Republic has been a synchronized swimmer for 7 years. The 19-year-old is accomplished at sports, winning several competitions in her country. สาวงามจากประเทศสโลวักนะครับด้วยวัย 19 ปี เป็นนักกีฬาว่ายน้ำมา 7 ปีแล้วนะครับ และประสบความสำเร็จในการแข่งขันหลาย ๆ รายการครับ
Slovenia. 20-year-old Slovenia shares a special bond with her mother. She says her mum is the best friend and makes her the happiest person on the planet. สาวงามจากประเทศสโลวีเนียนะครับด้วยวัย 20 ปี เธอบอกว่าคุณแม่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอ เวลาที่ได้อยู่กับคุณแม่ทำให้เธอมีความสุขมากครับ South Africa. Growing up on a small farm gave South Africa appreciation for nature. The 22-year-old was raised among exotic animals like antelope and ostriches. สาวงามจากเซาท์แอฟริกานะครับด้วยวัย 22 ปี เธอเป็นคนที่รักธรรมชาติ เพราะเธอเติบโตขึ้นมาจากฟาร์มเล็กๆท่ามกลางสัตว์หลายชนิดเช่น กวางป่าและนกกระจอกเทศครับ Spain. This 23-year-old is an accomplished athlete. Spain enjoys swimming and playing a host of sports including volleyball and basketball. สาวงามจากประเทศสเปนนะครับด้วยวัยเพียง 22 ปี เธอประสบความสำเร็จในฐานะนักกีฬา และกีฬาที่เธอชื่นชอบก็คือว่ายน้ำวอลเลย์บอล และก็บาสเกตบอลครับ Sri Lanka. Sri Lanka says she's a student at the University of Life. She even told us her area of study, positive thinking. สาววัย 27 ปีจากประเทศศรีลังกานะครับ มีความเชื่อมั่นในการศึกษาจากชีวิตจริง และสิ่งที่เธอสนใจจะศึกษาก็คือความคิดในเชิงบวกครับ Switzerland. 25-year-old Switzerland loves all water sports, including scuba diving and surfing. An avid skier and snowboarder, it seems. She even likes water when it's frozen. Miss Switzerland วัย 25 ปี เธอรักการเล่นกีฬาเป็นชีวิตจิตใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำ เล่นกระดานโต้คลื่น เล่นสกี แล้วก็สโนว์บอร์ดครับ Thailand always wanted to be a pilot, and at 23, her dream has come true. She qualified for aviation training and will soon begin flight lessons. สาวงามจากประเทศไทยนะครับวัย 23 ปี ความใฝ่ฝันของเธอคืออยากเป็นนักบิน และวันนี้ฝันของเธอกำลังจะกลายเป็นความจริงครับ เมื่อเธอผ่านการทดสอบ และกำลังจะเข้าเรียนที่ศูนย์ฝึกการบินพลเรือน Our seventh group of 10 contestants. Please welcome once again Russia, Serbia and Montenegro, Singapore, Slovak Republic, Slovenia, South Africa, Spain, Sri Lanka, Switzerland, and Thailand.
our last 11 contestants in the swimsuit competition. Please welcome Trinidad and Tobago. Since the age of 10, Trinidad and Tobago has worked on her father's street stall. The 22-year-old sold everything from fruit preserves to curtain rods. Miss Trinidad and Tobago นะครับวัย22 ปี เธอช่วยที่บ้านขายของตั้งแต่อายุ 10 ขวบครับ ที่บ้านของเธอนั้นขายทุกอย่างตั้งแต่ผลไม้กระป๋องจนถึงรางผ้าม่าน หรือถ้าพูดในแบบคนไทยก็คือ ขายตั้งแต่ไม้จิ้งฟันยันเรือรบครับ Turkey. Turkey closely follows the careers of the world's supermodels. She hopes to walk in their shoes one day and model for Versace. สาวงามวัย 21 ปีจากประเทศตุรกีนะครับ เธอใฝ่ฝันอยากจะเป็นนางแบบระดับโลกและเดินแบบให้กับห้องเสื้อชื่อดังอย่าง Versace ครับ Turks and Caicos. She's an 18-year-old whose hobbies include playing with her dog and spending time on the beautiful beaches of her native country, Turks and Caicos. สาวงามวัย 18 ปีนะครับจาก Turks and Caicos งานอดิเรกของเธอก็คือเล่นกับสุนัขและการไปเที่ยวทะเลที่บ้านเกิดของเธอครับ Ukraine. This 18-year-old from Ukraine is taking lessons in painting and eventually hopes to have a gallery exhibition of her work. Miss Ukraine นะครับวัย 18 ปี เธอกำลังเรียนด้านการวาดรูป และใฝ่ฝันอยากจะมีนิทรรศการภาพเขียนเป็นของเธอเองครับ United Kingdom. Year-old United Kingdom keeps in shape by kickboxing, fencing and doing yoga. She's also been a vegetarian for the past 12 years. สาวงามจาก United Kingdom นะครับวัย 26 ปี มีเคล็ดลับในการรักษาหุ่นโดยการออกกำลังกายแบบ kickboxing ฟันดาบและเล่นโยคะครับ นอกจากนั้นเธอยังรับประทานอาหารมังสวิรัติเป็นเวลาถึง 12 ปีแล้วด้วย Uruguay. Uruguay is a 22-year-old whose hobbies include studying, modeling and enjoying her free time. She also loves being with friends and family. สาวงามจากประเทศอุรุกวัยนะครับวัย 22 ปี งานอดิเรกของเธอก็คือการอ่านหนังสือและถ่ายแบบ นอกจากนั้นเธอยังใช้เวลาว่างอยู่กับเพื่อนและครอบครัวครับ USA. Shag dancing is 21-year-old USA's favorite pastime. She's been doing it for 13 years and describes it as a combination of beach, music and together steps.
การเต้นรำแบบแชกนะครับซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่าง Beach Music and Gather Step เป็นสิ่งที่สาวงามจากประเทศสหรัฐอเมริกาวัย 21 ปีชื่นชอบมากที่สุดเธอได้ฝึกฝนการเต้นรำแบบแชกนี้มาเป็นเวลา 13 ปีแล้วครับ U.S. Virgin Islands. US Virgin Islands can dance on 6 foot stilts. Since the age of 11, she's trained in Moho Jumbi, a type of traditional cultural dance. สาวสวยวัย 23 ปีจาก US Virgin Islands เธอสามารถเต้นรำบนท่อนไม้ต่อขาได้สูงถึง 6 ฟุตเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นเธอยังได้เรียนเต้นรำแบบพื้นเมืองเมื่อเธอมีอายุได้เพียง 11 ปีครับ Venezuela. Venezuela has a degree in theatre and says the most fulfilling moment in her life was the first time she stepped on stage. สาวสวยวัย 20 ปีจากประเทศเวเนซุเอลานะครับจบปริญญาตรีทางด้านละครเวทีเธอบอกว่าเวลาที่เธอประทับใจมากที่สุดก็คือครั้งแรกที่เธอก้าวขึ้นบนเวทีละครครับ Vietnam. Our 21-year-old contestant from Vietnam spends her free time listening to music and chatting online. She's also participated in basketball and badminton. สาวงามวัย 21 ปีจากประเทศเวียดนามนะครับใช้เวลาว่างส่วนมากในการฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วก็เล่นกีฬาครับ Zambia. Zambia said she became self-reliant when she realized the helping hand she'd been looking for was on the other end of her own arm. สาวสวยวัย 24 ปีจากแซมเบียนะครับเธอเชื่อในคำพูดที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหลังจากเธอค้นพบว่าคนที่ช่วยเหลือเธอได้ดีที่สุดในเวลาลำบากก็คือตัวเธอเองครับ Eighth group, 11 contestants. Please welcome back Trinidad and Tobago, Turkey, Turks and Caicos, Ukraine, United Kingdom, Uruguay, U.S. Virgin Islands, USA, Venezuela, Vietnam, Zambia. A nice round of applause for these 11 beautiful contestants. Thank you, ladies.
girl portion of tonight's event. This is my favorite part of the competition because every gown is different and often represents each contestant's style and personality. So let's begin the evening gown competition. We begin the evening gown competition with Albania. Albania worked as a volunteer for the Red Cross during the conflict in Kosovo. She continues her volunteer efforts to this day. Miss Albania นะครับ เธอทำงานเป็นอาสาสมัครกาชาดในระหว่างการต่อสู้ในโคโซโว และปัจจุบันเธอก็ยังคงทำงานนั้นอยู่ครับ Angola. Angola told us that as a child she was very shy. As an adult, she's centre stage, participating in theatre. สาวงามจากประเทศแองโกลานะครับ ตอนเด็กๆ เธอเป็นคนขี้อายมาก เมื่อโตขึ้น เธอกลับได้แสดงเป็นตัวเอกในละครเวทีครับ Antigua and Barbuda. Antigua and Barbuda has a degree in international criminal justice and works as a diplomat with her country's permanent mission to the UN. สาวงามจากแอนติกัวและบาบูดานะครับ เธอจบการศึกษาด้านอาชญากรรมระหว่างประเทศ ขณะนี้ทำงานเป็นนักการทูตอยู่ที่ UN ประเทศของเธอเองครับ Aruba. Aruba is studying tourism and plans to open an online travel agency. She wants to promote the history and attractions of her country. สาวงามจากประเทศอารูบาครับ ขณะนี้เธอกำลังศึกษาด้านการท่องเที่ยว และวางแผนไว้ว่าจะเปิดบริษัทท่องเที่ยวผ่านทางอินเทอร์เน็ต เพื่อประชาสัมพันธ์ประเทศของเธอให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นครับ Australia. Australia is earning a degree in health science and commerce. She hopes to travel to undeveloped countries, teaching and promoting healthy living. สาวงามจากประเทศออสเตรเลียนะครับ เธอได้รับปริญญาทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา เธอหวังว่าจะได้มีโอกาสท่องเที่ยวไปในประเทศที่ยังไม่พัฒนาเพื่อเข้าไปแนะนำและให้ความรู้ทางด้านสุขลักษณะที่ดีครับ Bahamas. Bahamas will be soon working at a Ministry of Tourism. One day she hopes to own and manage a chain of hotels. สาวงามจากประเทศบาฮามาสนะครับ อีกไม่นานเธอจะได้เข้าไปทำงานในกระทรวงการท่องเที่ยว และเธอหวังว่าวันหนึ่ง เ
เธอจะได้เป็นเจ้าของและผู้บริหารงานด้านการโรงแรมครับ Barbados. Barbados says she gained the strength to pursue all of her goals by reading a speech by Nelson Mandela. He's her inspiration and one of her role models. สาวงามจากประเทศบาร์เบโดสนะครับเป้าหมายในชีวิตของเธอนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากคำกล่าวของคุณเนลสันแมนเดลาและเขายังเป็นต้นแบบของเธออีกด้วยครับ Belgium. Even though Belgium says she can't sing, we don't believe her. She and her friends recorded a song which we hope will become a hit record. สาวงามจากประเทศเบลเยียมครับเธอบอกว่าเธอร้องเพลงไม่เป็นแต่พวกเราไม่เชื่อครับเพราะเธอและเพื่อนของเธอนั้นเคยออกผลงานเพลงซึ่งเธอหวังว่าวันหนึ่งงานเพลงของเธอจะมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักทั่วโลกครับ Belize. When she was a little girl, Belize met the Queen of England. She even spoke to her, asking, "If I was Miss Belize, would my picture go on the money too?" สาวงามจากประเทศเบลิสนะครับเมื่อเธอยังเด็กเธอได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีของประเทศอังกฤษด้วยความเป็นเด็กเธอจึงถามว่าถ้าเธอได้เป็นมิสเบลิสแล้วจะมีรูปของเธออยู่บนธนบัตรหรือเปล่าครับ Bolivia. Bolivia told us she's interested in everything that surrounds her because everything is unique. Most of all, she enjoys meeting new people and learning about their lives. สาวงามจากประเทศโบลิเวียครับเธอสนใจทุกสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเธอเพราะแต่ละสิ่งล้วนมีความพิเศษในตัวของตัวเองเธอจึงสนุกสนานที่จะได้พบกับเพื่อนใหม่และเรียนรู้การใช้ชีวิตของคนเหล่านั้นครับ Please welcome back our first group of 10 contestants. Albania, Angola, Antigua and Barbuda, Aruba, Australia, Bahamas, Barbados, Belgium, Belize, Bolivia. Round of applause for our first group of contestants. Thank you, ladies. Brazil's childhood was spent on a small island. As a girl, she especially loved spending time with her grandparents and going to the beach.
สาวงามจากประเทศบราซิลในวัยเด็กเธอใช้ชีวิตบนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งช่วงเวลาที่พิเศษสุดสำหรับเธอคือช่วงเวลาที่เธอได้อยู่กับปู่ย่าตายายและใช้เวลาอยู่ที่หาดทรายอย่างมีความสุขครับ Bulgaria. Bulgaria volunteered at a hospital in the city of Sofia. Near here, she visited the 10th century monastery, which she calls the most interesting place she's ever been. Miss Bulgaria เธอเป็นอาสาสมัครที่โรงพยาบาลอยู่ในเมืองโซเฟียและเธอได้เยี่ยมชมศาสนสถานที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 10 เธอบอกว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจที่เธอไม่เคยพบมาก่อนครับ Canada. Given that her favourite season is summer, Canada loves spending time in the outdoors. She spends the season biking, rollerblading and swimming. สาวงามจากประเทศแคนาดานะครับเธอชื่นชอบฤดูร้อนมากในแคนาดาช่วงฤดูร้อนนั้นเป็นเวลาที่ควรจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเธอจึงใช้เวลาไปกับการขี่จักรยานเล่นโรลเลอร์เบลดและว่ายน้ำครับ Chile. Politics is one of Chile's greatest interests. She loves spending time studying history, world changes and the effects of globalization. สาวงามจากประเทศชิลีนะครับการเมืองในประเทศชิลีนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเธอจึงรักที่จะใช้เวลาในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และศึกษาผลกระทบที่เกิดจากกระแสโลกาภิวัตน์ครับ China. One of the most important moments in China's life was the day she enrolled in Beijing Film Academy, where she is currently studying performance. สาวงามจากประเทศจีนครับเหตุการณ์ที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของเธอก็คือวันที่เธอเข้าไปสมัครที่ Beijing Film Academy และตอนนี้เธอก็ได้เป็นนักเรียนการแสดงที่นั่นแล้วครับ Colombia. Colombia is fascinated with the great culture diversity of her country. Her interest inspired her to learn several traditional native folk dances. สาวงามจากประเทศโคลัมเบียนะครับเธอหลงไหลในความหลากหลายทางวัฒนธรรมซึ่งนั่นก็เป็นแรงบันดาลใจให้เธอศึกษาถึงหลากหลายของระบำพื้นเมืองครับ Costa Rica. Working with children affected by HIV gave Costa Rica a new view of life and showed her the importance of living one day at a time. สาวงามจากคอสตาริกาครับเธอทำงานกับเด็กที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อ HIV เธอจึงได้มีมุมมองใหม่ในการใช้ชีวิตว่าการมีชีวิตอยู่นั้นสำคัญทุกนาทีครับ
nursing home managed by her parents. She hopes to enroll in law school and specialize in social law. สาวงามจากประเทศโครเอเชียครับ เธอใช้เวลาไปกับการทำงานที่บ้านพักคนชราซึ่งบริหารงานโดยครอบครัวของเธอเอง และอนาคตเธอก็หวังว่าจะสมัครเข้าเรียนทางด้านกฎหมาย เพื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายสังคมครับ Curacao. Curacao says her sister has always been a role model in her life. She even inspired her to compete for the title of Miss Curacao. สาวงามจากประเทศคูราซาวนะครับ เธอยึดเอาพี่สาวเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต รวมถึงยังเป็นกำลังใจให้เธอประสบความสำเร็จในการประกวด Miss Curacao อีกด้วยครับ Cyprus. Cyprus lived in Athens for 4 years while earning a diploma. While on her own, she learned to rely on herself and become what she calls a survivor. สาวงามจากไซปรัสครับ เธอศึกษาอยู่ที่เอเธนส์เป็นเวลาถึง 4 ปี เธอได้เรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตนเอง และรู้จักวิธีเอาตัวรอดครับ Czech Republic. Czech Republic is a university student who's working to become a teacher. Eventually, she plans to earn a doctorate in education. Miss Czech Republic นักศึกษามหาวิทยาลัยที่กำลังจะกลายเป็นอาจารย์ในอนาคต เธอวางแผนที่จะศึกษาต่อปริญญาเอกทางด้านการศึกษาครับ Denmark. Denmark's mixed background has given her the ability to understand different cultures. It's also shown her how to care and respect other religions. สาวงามจากประเทศเดนมาร์กนะครับ จากประสบการณ์ที่หลากหลาย เธอจึงสามารถเข้าใจวัฒนธรรมต่างๆเป็นอย่างดี โดยแสดงออกมาด้วยการทำนุบำรุงและให้การเคารพศาสนาต่างๆครับ Dominican Republic. Dominican Republic has her own philosophy. She says we should always walk forward, never stop to turn around, and let others follow you. Miss Dominican Republic คติประจำใจของเธอก็คือว่าการเดินไปข้างหน้าโดยไม่หยุดหันกลับมามองด้านหลังนะครับ และจะให้ผู้อื่นเป็นผู้ตามเสมอครับ Ecuador. Ecuador has an artistic side that she cultivates by drawing and oil painting. As a student of architecture,
She's turning her interest into a career. สาวงามจากประเทศเอลกัวดอร์นะครับมีความสามารถทางด้านศิลปะทั้งด้านการวาดรูปและระบายสีขณะนี้เธอกำลังศึกษาด้านสถาปัตยกรรมเพื่อยึดเป็นอาชีพของเธอในอนาคตครับ Egypt likes to sing in the rain. The music lover especially enjoys the acrobatic, romantic songs, reading novels, and following astrology. สาวงามจากประเทศอียิปต์ครับชื่นชอบการร้องเพลงท่ามกลางสายฝนเธอโปรดปรานเพลงรักโรแมนติกในแบบฉบับอาหรับิกนะครับสนใจการอ่านนวนิยายและชื่นชอบทางบ้านพิเศษที่ดีที่สุดของเธอครับ Ethiopia. Ethiopia was selected as one of the 26 African women to be awarded a scholarship organized by the United Nations Economic Commission for Africa. สาวงามจากประเทศเอธิโอเปียครับเป็นหนึ่งในผู้หญิงแอฟริกัน 26 คนที่ได้รับทุนของ UNEC ในประเทศแอฟริกาครับ Finland. In a small village situated in the countryside, Finland grew up among friends and forests. She describes her childhood as calm and pleasant. สาวงามจากประเทศฟินแลนด์นะครับเติบโตท่ามกลางเพื่อนและป่าในเมืองเล็กๆทางแถบชนบทของประเทศฟินแลนด์เธอกล่าวถึงชีวิตในวัยเด็กของเธอว่าเป็นช่วงเวลาที่สงบและมีความสุขที่สุดครับ France. France volunteered fighting pollution with the National Navy. She actually spent the day watching a sunken oil tanker to ensure the safety of the ocean. สาวงามจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเคยเป็นอาสาสมัครทำงานช่วยต่อสู้มลภาวะกับกองทัพเรือเธอเคยใช้เวลาทั้งวันนั่งดูถังน้ำมันที่กำลังจะจมอยู่สู่ใต้มหาสมุทรเพียงเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าทะเลปลอดภัยครับ Georgia. Georgia enjoys literature, drama, and art. She even spends time studying at an art school, where she learnt drawing and art history. สาวงามจากประเทศจอร์เจียครับชื่นชอบวรรณคดีละครและศิลปะเธอจึงศึกษาทางด้านการวาดรูปและประวัติศาสตร์ศิลป์ครับ There they are, ladies and gentlemen. Czech Republic, Denmark, Dominican Republic, Ecuador, Egypt, El Salvador, Ethiopia, Finland, France, Georgia. A nice round of applause. Thank you, ladies.
fourth group of 10 contestants. We begin with Germany. Germany says her number one priority is to finish her legal studies with flying colours. Eventually, she hopes to become a human rights lawyer. สาวงามจากประเทศเยอรมนีนะครับสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ของเธอก็คือการตั้งใจเรียนทางด้านกฎหมายให้จบและในอนาคตเธอใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักกฎหมายด้านสิทธิมนุษยชนครับ Greece. She volunteered at the Olympics in her native Greece and says the enthusiasm and dedication of all the volunteers made everyone proud to be Greek. สาวงามจากประเทศกรีกนะครับเคยเป็นอาสาสมัครประธานโทษครับสาวงามจากประเทศกรีซนะครับเคยเป็นอาสาสมัครในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในประเทศกรีซเธอกล่าวว่าการกระตือรือร้นและความกระตือรือร้นและความทุ่มเทของอาสาสมัครทุกๆคนทำให้เกิดความภาคภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนกรีกครับ Guatemala. Guatemala is a university student who studies fashion and wants to be a famous designer. Her hobbies include going to the theatre and dancing professional ballet. สาวงามจากกัวเตมาลาครับนักศึกษามหาวิทยาลัยด้านแฟชั่นเธอใฝ่ฝันว่าจะเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังเธอเป็นนักบัลเล่ต์มืออาชีพและยังชื่นชมการชมภาพยนตร์เป็นชีวิตจิตใจครับ Guyana. As a law student, Guyana is currently pursuing her lifelong dream of becoming a lawyer. She plans to specialize in either family or international law. สาวงามจากกายาน่านะครับนักศึกษาทางด้านกฎหมายที่กำลังเดินตามความฝันของเธอเองที่ได้วางเอาแผนเอาไว้ว่าในอนาคตเธอจะตั้งใจศึกษางานทางด้านกฎหมายเพื่อครอบครัวและก็กฎหมายต่างประเทศอย่างจริงจังครับ Hungary. Hungary is currently an economics student. Through her volunteer work, she was appointed an ambassador of Children's Cancer Foundation. สาวงามจากประเทศฮังการีครับปัจจุบันเธอกำลังศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์เมื่อครั้งที่เธอเป็นอาสาสมัครเธอได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งทูตให้แก่เด็กๆในมูลนิธิเด็กที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับ India. India loves travelling and art. She combines the two by trekking through the far reaches of her country to do research on religion painting. สาวงามจากประเทศอินเดียครับชื่นชอบการเดินทางและศิลปะเธอได้ผสมผสานสองสิ่งนี้เอาไว้ด้วยกันโดยการเดินทางไปยังประเทศที่ห่างไกลเพื่อทำการวิจัยเกี่ยวกับรูปภาพทางศาสนาครับ Indonesia. Indonesia loves travelling, and especially adventure. She says it allows her to see and learn new cultures and try all kinds of food. สาวงามจากประเทศอินโดนีเซียนะครับผู้ชื่นชอบการผจญภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางเธอกล่าวว่ามันทำให้เธอได้พบเห็นและเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆรวมทั้งทดลองชิมอาหารหลากหลายประเภทด้วยครับ India.
participated in sports called Gaelic football. She calls it a cross between soccer and rugby and says it's all go. สาวงามจากประเทศไอร์แลนด์นะครับเป็นนักกีฬาประเภทฟุตบอลซึ่งเป็นกีฬาที่ผสมผสานระหว่างกีฬาฟุตบอลและรักบี้ครับ Israel. Israel studies politics, political science at the University of Tel Aviv. Ultimately, she aspires to join the Ministry of Foreign Affairs and become an ambassador. สาวงามจากประเทศอิสราเอลครับกำลังศึกษาด้านรัฐศาสตร์ในมหาวิทยาลัยในกรุงเทลอาวีฟเธอมีความมุ่งหวังที่จะทำงานให้กับกระทรวงต่างประเทศและใฝ่ฝันอยากเป็นนักการทูตในอนาคตครับ Italy. Italy says that volunteering taught her to appreciate what she has and to give love to those in need without expecting anything in return. สาวงามจากประเทศอิตาลีนะครับกล่าวว่าการได้เป็นอาสาสมัครทำให้เธอพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่และสามารถมอบความรักให้กับผู้ที่ยากไร้โดยไม่หวังผลตอบแทนครับ There they are, ladies and gentlemen, our fourth group of 10 contestants. Germany, Greece, Guatemala, Guyana, Hungary, India, Indonesia, Ireland, Israel, Italy. Thank you, ladies. Continue where we left off with the evening gown competition. We continue the evening gown competition with Jamaica. Volunteering with physically challenged children was a life-changing experience for Jamaica, who says their view of life opened her eyes. สาวงามจากประเทศจาเมกานะครับบอกว่าการเป็นอาสาสมัครเพื่อดูแลเด็กด้อยโอกาสนั้นเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตรวมไปถึงมุมมองต่อเด็กเหล่านี้ซึ่งทำให้เธอมีโลกทัศน์กว้างขึ้นครับ Japan. Japan wants to use her status to educate children about environmental issues so that they can grow up in a world that is safe and clean. ชุดสวยนะครับ สาวงามจากประเทศญี่ปุ่นครับมุ่งหวังที่จะใช้ตำแหน่งของเธอในการให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เด็กๆเหล่านั้นได้เติบโตขึ้นมาในโลกที่ปลอดภัยและใสสะอาดครับ Kenya. Independence was a trait Kenya learned from her mother. This contestant believes that hard work is the only way to achieve her desires. สาวงามจากประเทศเคนยาครับบอกว่าลักษณะนิสัยที่รักอิสระเสรีนั้น เธอได้เรียนรู้มาจากแม่ของเธอนะครับ เธอมีความเชื่อมั่นว่าการทำงานอย่างหนักหน่วงเท่านั้น ที่จะสามารถทำให้เราได้รับในสิ่งที่ต้องการครับ Korea.
influenced by Mother Teresa, Korea hopes that she can also play a vital role in making people happy. สาวงามจากประเทศเกาหลีครับ เธอนับถือแม่ชีเทเรซาอย่างมากเลยนะครับ และคาดหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะมีบทบาทสำคัญในการทำให้ผู้คนมีความสุขครับ Latvia. When Latvia told her father she wanted to learn Spanish, he brought her a ticket to Spain. She moved there by herself at the age of 14 without any knowledge of the language. สาวงามจากลาตเวียครับ เมื่อตอนอายุ 14 ปีนั้น เธอบอกว่าคุณพ่อของเธออยากให้เธอเรียนภาษาสเปน คุณพ่อของเธอก็เลยซื้อตั๋วให้และส่งเธอไปเรียนที่นั่นเพียงลำพัง โดยที่เธอไม่มีความรู้ด้านภาษาสเปนเลยครับ Lebanon. Lebanon enjoys looking after needy and homeless children, taking care of the elderly, and being involved in anti-drug campaigns. สาวงามจากประเทศเลบานอนนะครับ ชื่นชอบที่จะดูแลเด็กยากไร้และไม่มีที่อยู่อาศัย นอกจากนี้เธอยังชอบดูแลผู้สูงอายุและทำงานด้านรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดด้วยครับ Malaysia. While living in the United Kingdom, Malaysia worked as a translator at a school. She speaks 5 other languages, including several Chinese dialects and Malay. สาวงามจากประเทศมาเลเซียครับ บอกว่าเมื่อครั้งที่ยังอาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักรนั้น เธอได้ทำงานเป็นนักแปลในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เธอพูดได้มากกว่า 5 ภาษารวมไปถึงภาษาจีนและภาษามาเลย์ด้วยครับ Mauritius. Mauritius was raised in a small town where everybody knows each other. She describes her home as beautiful and comfortable. สาวงามจากประเทศมอริเชียสนะครับ เติบโตอยู่ในเมืองเล็กๆ ซึ่งเป็นสถานที่ทุกๆคนนั้นรู้จักกันหมด เธอเล่าว่าบ้านเกิดของเธอ ทั้งสวยงามและสะดวกสบายครับ Mexico. Mexico's fondest memories as a child was spending time on her family's cotton farm, where she and her siblings would run through the harvest fields looking for hidden treasures. สาวงามจากประเทศเม็กซิโกนะครับ มีความทรงจำที่ดีและงดงามเมื่อครั้งที่เธอยังเยาว์วัย เธอได้ใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์มนุ่นของครอบครัว สถานที่ที่เธอและพี่ๆน้องๆ มักจะวิ่งเล่นกันไปรอบๆ เพื่อค้นหามหาสมบัติล้ำค่าครับ Namibia. Namibia's proudest accomplishment is earning a law degree. She's a firm believer that education is the base on which to build further in life. สาวงามจากประเทศนามิเบียครับ มีความภาคภูมิใจกับปริญญาทางด้านกฎหมายของเธอมากๆ และมีความเชื่อมั่นว่าการศึกษาเป็นพื้นฐานของการสร้างชีวิตในอนาคตครับ
Thailand. She was here 2 years ago and says it's one of the most interesting places she's ever been. สาวงามจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับกล่าวว่านี่เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่เธอได้มาเยี่ยมที่เมืองไทยเธอเคยมาเมืองไทยเมื่อ 2 ปีที่แล้วและมองว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ Nicaragua. Nicaragua loves to decorate. She hopes to study interior or graphic design and says her most unusual talent is making jewellery from precious stones. สาวงามจากประเทศนิการากัวนะครับเธอรักงานด้านการตกแต่งและอยากจะศึกษาทางด้านการออกแบบภายในและกราฟิกดีไซน์นอกจากนี้เธอยังสนใจนำหินต่างๆมาประดิษฐ์เป็นเครื่องประดับอีกด้วยครับ Nigeria. Nigeria was raised in a polygamous family and says everyone lived in peace and harmony. She and her 6 siblings always felt equally loved. สาวงามจากประเทศไนจีเรียครับเธอเติบโตในครอบครัวใหญ่เธอบอกว่าในครอบครัวของเธอนั้นทุกๆคนอยู่กันอย่างสงบสุขโดยที่เธอกับพี่น้องทั้ง 6 คนได้รับความรักอย่างเท่าเทียมกันครับ Norway. Our contestant from Norway is actually part Thai. She said Thailand is the most interesting place she's ever been and calls it her second home. สาวงามจากประเทศนอร์เวย์ครับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าสนใจที่สุดแล้วเธออยากจะเรียกที่นี่ว่าเป็นบ้านหลังที่ 2ของเธอครับ Panama. Panama is majoring in tourism. She pays close attention to the industry during her travels so that one day she can open her own hotel. สาวงามจากประเทศปานามาครับกำลังศึกษาด้านการท่องเที่ยวเธอชอบการเดินทางเป็นอย่างมากเนื่องจากเธอมีความใฝ่ฝันที่จะเปิดโรงแรมเป็นของตนเอง Paraguay. Paraguay has her own philosophy all on her own. She says that each and every day of her life is important and transcendental. สาวงามจากประเทศปารากวัยนะครับถือคติประจำใจก็คือทุกๆวันของชีวิตมีความสำคัญและยอดเยี่ยมครับ Peru. Peru enjoys learning about history and foreign politics. She believes that studying the past is the best way of not repeating our mistakes in the future. สาวงามจากประเทศเปรูครับชื่นชอบงานทางด้านประวัติศาสตร์และการเมืองระหว่างประเทศเธอมีความเชื่อว่าการศึกษาอดีตเป็นหนทางแห่งการหลีกเลี่ยงการกระทำผิดซ้ำๆได้เป็นอย่างดีที่สุดครับ Philippines.
to be a journalist with integrity. The communications major has hopes of reporting accurate news and upholding truth in the media. สาวงามจากประเทศฟิลิปปินส์ครับอยากเป็นนักข่าวที่มีคุณธรรมโดยศึกษาวิชาเอกทางด้านการสื่อสารเธอหวังว่าจะรายงานข่าวได้ตามข้อเท็จจริงอย่างแม่นยำครับ Poland. Our contestant from Poland says that life is interesting and unique because every day is positive, giving her new inspiration, happiness and knowledge. สาวงามจากประเทศโปแลนด์ครับมีมุมมองว่าชีวิตเป็นสิ่งที่น่าสนใจและมีเอกลักษณ์เพราะในทุกๆวันได้พบกับสิ่งที่ดีซึ่งส่งผลให้เธอเกิดแรงบันดาลใจและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ Puerto Rico. Puerto Rico loves journalism writing. She chronicles her surroundings with colors and scents, transporting her readers to the places she describes. สาวงามจากประเทศเปอร์โตริโกนะครับเธอชื่นชอบงานเขียนข่าวเธอมักเขียนเกี่ยวกับสิ่งรอบๆตัวได้อย่างมีสีสันและมีกลิ่นอายนำพาผู้อ่านไปสู่สถานที่ต่างๆที่เธอบรรยายครับ The sixth group of 10 contestants: Netherlands, Nicaragua, Nigeria, Norway, Panama, Paraguay, Peru, Philippines, Poland, Puerto Rico. Thank you, ladies. 2 groups remaining. Please welcome Russia. Russia wrote a fashion and entertainment column in her local newspaper. Now she writes for a national magazine that is produced in her hometown. สาวงามจากประเทศรัสเซียนะครับเธอเคยเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับแฟชั่นและบันเทิงในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นปัจจุบันเธอทำงานให้กับนิตยสารระดับประเทศครับ Serbia and Montenegro. Serbia and Montenegro considers herself a humanitarian. She volunteered in her home for abandoned children and raised money for the tsunami relief effort. สาวงามท่านนี้นะครับเธอคิดว่าตนเองนั้นมีมนุษยธรรมเพราะเธอทำงานเป็นอาสาสมัครที่บ้านเด็กกำพร้าและยังรณรงค์เพื่อหาเงินช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สึนามิด้วยครับ Singapore.
Singapore has a passion for adventure and extreme sports. This daredevil spends her time snowboarding, bungee jumping, rock climbing and kayaking. สาวงามจากประเทศสิงคโปร์นะครับ เธอหลงไหลในกีฬาผาดโผนและเสี่ยงอันตราย เธอจึงใช้เวลาไปกับการเล่นสโนว์บอร์ด บันจี้จัมป์ ปีนเขา แล้วก็พายเรือคายักครับ Slovak Republic. Slovak Republic told us she is a good listener and always tries to give good advice. She says what she thinks under any circumstance. สาวงามจากสโลวักนะครับ เธอบอกว่าเธอนั้นเป็นผู้ฟังที่ดี และเธอพยายามที่จะให้คำแนะนำที่ดีในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นครับ Slovenia. Slovenia says she enjoys spreading cheer. She volunteers her time organising meals for homeless children while visiting with her family in Bosnia. สาวงามจากสโลเวเนียครับ เธอชอบที่จะแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น เมื่อไหร่ที่เธอกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่บอสเนีย เธอจะหาโอกาสแบ่งปันอาหารให้แก่เด็กผู้ยากไร้และเด็กที่ไร้ที่อยู่อาศัยครับ South Africa. South Africa is a law student who hopes to launch a television program that educates the public on the consultation of human rights. สาวงามจากเซาท์แอฟริกานะครับ นักเรียนวิชากฎหมาย เธอใฝ่ฝันที่จะทำรายการโทรทัศน์ให้ความรู้ในเรื่องรัฐธรรมนูญและสิทธิมนุษยชนครับ Spain. Spain is a gifted photographer. Whether she is taking pictures of a person on a location, she tries to extract the essence of her subject with each photograph. สาวงามจากประเทศสเปนนะครับ ตั้งแต่เมื่อเธอได้รับของขวัญเป็นกล้องถ่ายรูป เธอก็สนใจที่จะถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นภาพบุคคลหรือสถานที่ต่างๆ โดยที่เธอพยายามจะดึงเอาจุดเด่นของสิ่งนั้นออกมาครับ Sri Lanka. At the tender age of 21, Sri Lanka designed her own label, produced and marketed her own clothing line, and opened a boutique. สาวงามจากประเทศศรีลังกาครับ เมื่ออายุ 21 ปี เธอเปิดร้านเสื้อผ้า โดยที่เธอลงมือทำเองตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบ จนถึงป้ายเสื้อและการลงมือทำรวมถึงทั้งการขายด้วยครับ Switzerland. Switzerland loves to travel and learn other languages. She can speak German, English, and French and enjoys talking to people from all over the world. สาวงามจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ ชื่นชอบการเดินทางและการเรียนรู้ภาษาอื่นๆ เธอสามารถพูดได้ทั้งภาษาเยอรมัน อังกฤษ ฝรั่งเศส ความสุขของเธอคือการได้พูดคุยกับบุคคลที่มาจากที่ต่างๆ ทั่วโลกครับ Thailand. Thailand practices meditation and calls herself a
a true Buddhist. She believes the solution to world turmoil should come from the inner peace in all of us. สาวงามจากประเทศไทยนะครับเธอฝึกการทำสมาธิและเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีเธอเชื่อว่าปัญหาทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ถ้าจิตใจของเราสงบขอกำลังใจให้กับสาวงามของคนไทยด้วยครับ Singapore, Soviet Republic, Slovenia, South Africa, Spain, Sri Lanka, Switzerland, and Thailand. Thank you, ladies. Our eighth and final group of 11 contestants. Please welcome Trinidad and Tobago. Trinidad and Tobago currently works as an accounts receivable officer and studies accounting in school. Her ultimate career goal is to become a forensic accountant. สาวงามท่านนี้นะครับขณะนี้เธอกำลังศึกษาและทำงานทางด้านการบัญชี จุดมุ่งหมายสูงสุดของเธอก็คือการได้เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีครับ Turkey. According to reports, Turkey's gifted in cooking. She's capable of whipping up over 30 different kinds of extravagant dishes. สาวงามจากประเทศตุรกีนะครับเธอมีพรสวรรค์ทางด้านการทำอาหารซึ่งเธอสามารถทำอาหารเลิศรสได้มากกว่า30ชนิดครับ Turks and Caicos. Turks and Caicos is currently awaiting acceptance to study pre-law. She hopes to become the first person in her country to practice environmental law. สาวงามเทิร์กซิงเคโกสนะครับเธอกำลังรอการตอบรับเข้าศึกษาจากโรงเรียนทางด้านกฎหมาย เธอใฝ่ฝันจะเป็นคนแรกของประเทศที่ออกกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับ Ukraine. Ukraine would like to publish a book of her own poetry. She spends much of her free time reading and composing verses. สาวงามจากประเทศยูเครนครับเธอใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือและแต่งบทกวีเธอมีความตั้งใจที่จะนำบทกวีที่เธอแต่งมารวบรวมเป็นหนังสือครับ United Kingdom.
worked in the film industry for 3 years, but she is most interested in archaeology. She hopes to combine the two by making educational documentaries. สาวงามจาก United Kingdom ครับ แม้ว่าเธอจะทำงานในธุรกิจภาพยนตร์มา 3 ปีแล้วก็ตาม แต่เธอกลับสนใจในเรื่องโบราณคดีมากกว่า และเธอใฝ่ฝันที่จะทำภาพยนตร์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโบราณคดีดูบ้างครับ Uruguay. Uruguay can adapt to any situation. She's comfortable meeting prime ministers in 5-star hotels as well as spending time with families in homeless shelters. สาวงามจากประเทศอุรุกวัยนะครับ เธอสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีครับ USA. USA told us that her grandmother is the most influential person in her life, instilling morals and values that shape who she is today. นางงามจากสหรัฐอเมริกานะครับ เธอยึดคุณยายเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ท่านปลูกฝังให้เธออยู่ในศีลธรรมและรักเกียรติของตนเองครับ U.S. Virgin Islands. US Virgin Islands has acted in the theatre and even organised 3 benefit productions that raise money to help end violence against women. สาวงามจาก U.S. Virgin Islands ครับ เธอเคยแสดงละครเพื่อนำเงินไปจัดตั้งมูลนิธิช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกทำร้ายครับ Venezuela. She's an expert in the kitchen. Venezuela cooks native cultural delicacies and has a spicy, tasty touch not many others have mastered. สาวงามจากประเทศเวเนซุเอลานะครับ เธอมีความชำนาญและมีศิลปะในการทำอาหาร อาหารที่เธอทำนั้นมีรสชาติที่ดี ไม่แพ้ผู้เชี่ยวชาญเลยทีเดียวครับ Vietnam. Vietnam is a business student. She worked with a modelling agency and plans to combine the two by becoming a businesswoman in the beauty industry. สาวงามจากประเทศเวียดนามนะครับ ขณะนี้เธอกำลังศึกษาด้านการบริหารธุรกิจ เธอเคยทำงานกับบริษัทโมเดลลิ่งมาก่อน จึงมีความคิดที่จะนำความรู้ทั้งสองอย่างมารวมกัน โดยทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามครับ Zambia. Our enterprising contestant from Zambia is the CEO of her own company that specialises in the planning and PR of glamour and glitz events. ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ สาวงามคนสุดท้ายแล้วนะครับ จากประเทศแซมเบีย เธ
เธอมีบริษัทเป็นของตนเอง และยังมีตำแหน่งเป็นผู้บริหารมีความเชี่ยวชาญของเธอก็คือ การวางแผนและประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆครับ And there they are, the 8th group of 11 contestants. Please, nice round of applause for Trinidad and Tobago, Turkey, Turks and Caicos, Ukraine, United Kingdom, Uruguay, USA, Virgin Islands, USA, Venezuela, Vietnam, Zambia. Thank you, ladies.ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าสาวงามทั้ง 81 ชาติเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเธออีกครั้งหนึ่งครับ We would also like to take this moment to thank some very important people without whom none of this would be possible. ผมขอใช้เวลาช่วงนี้ในการขอบคุณบุคคลสำคัญที่มีส่วนในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ We are proud to present to you the 2005 Miss Universe in Thailand Evening Gown Parade.
give a big hand for him. He's a great host tonight. And we're walking. Thank you, ladies. Sit, And thank you to walking, my 5, lovely 6, co-host. ready, walk. Miss Universe 2004, Jennifer Hawkins. Good night. Bye-bye. Thank you. And you can continue to support your favorite contestant by joining us right here on Tuesday, May 31st. Seats are still available, so don't forget to buy your tickets to the 2005 Miss Universe pageant live from Bangkok, Thailand. And that's gonna be all from us. So, Let's say goodnight, guys. see you then. Thank you. And good night, everyone. ผมในชุดว่ายน้ำและชุดราตรีบรรยากาศในค่ำคืนของเวทีการประกวด Miss Universe 2005 ที่ศูนย์การประชุมนานาชาติ Impact เมืองทองธานีคับข้างไปด้วยผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ต่างหลั่งไหลเข้าร่วมชมและร่วมเป็นกำลังใจให้กับเหล่าสาวงามผู้เข้าประกวด Miss Universe 2005 ในการเดินโชว์ชุดว่ายน้ำและชุดราตรีการแสดงเปิดฉากโดยเหล่าสาวงามทั้ง 81 ประเทศปรากฏโฉมบนเวทีและแนะนำตัวพร้อมกับการแสดงประกอบดนตรีและท่าเต้นที่เร้าใจสร้างความสนุกสนานซึ่งเรียกเสียงปรบมือและเสียงเชียร์จากผู้เข้าชมกันอย่างกึกก้องจากนั้นสาวงามผู้เข้าประกวดได้ปรากฏโฉมบนเวทีด้วยชุดว่ายน้ำสีขาวโดยมีมิสเจนนิเฟอร์ฮอว์กินส์นางงามจักรวาลปี 2004 และนายณัฐวุฒิ สกิจใจดารานักแสดงของไทยร่วมเป็นพิธีกรและบรรยายบนเวทีหลังจากนั้นผู้เข้าประกวดทั้ง 81 ชาติได้สวมชุดราตรีเพื่อให้คณะกรรมการได้พิจารณาสำหรับการประกวดชุดว่ายน้ำและชุดราตรีในค่ำคืนนี้เพื่อเป็นการเก็บคะแนนก่อนที่จะมีการตัดสินกันอีกครั้งในวันที่ 31 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับธนาคารเพื่อการส่งออกและการนำเข้าแห่งประเทศไทยแนะนำให้ผู้ส่ง